Para king makapasubaling kayaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Ninia Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Nicolas Tison, Minerva, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper and Conrado Bisda, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, John Alfred, April, Anika May, Aliana Marie and Alfredo Kayanan Jr., Joshua Angeles, Ched Alfonso, Jocelyn Heroso, Veronica De Leon, Randy and Apoles Sanchez, Christian Mariel Mercado, Carlos Ocampo, Sanchez family. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Hinco, Estrella Dalugdugan, Efren Roque, Pauline Calbang, Grena Calbang, Rodrigo Torres, Terry Davis, Lutgarda Nacu, Jaime Lusung, Paul Castro, Norma Quizon, Reyes and Jaira Magtoto. Para king kapayapan ding kaladua da ri Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Evelyn Aguas, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Columbina Hinco, Jennifer, Rafi Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Anita, Benjamin, Adelaida, Arturito, Jose Boy Bituin, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Nicolas, Iluminada, Corazon, Gliceria, Presi, Caleb Lorenzo, Andrea, Francisco, Marvin, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair Sunrise, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gaza, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Ernesto, Alfonso, Medardo, Romel, Enrique, Rosalina, Elena, Julieta, Jove Karel, Joan Cleland, Cornelio, Dionisio, Mervin, Segundina, Tess, Castor, Auring, Erning, Estelita, Rosalinda, Ibarra, Arsenia, Jose Senior, Restituto, Persida Salalila, Antonio Ramos, Mateo, Maria, Isidoro, Segunda, Barbara, Alfredo, Lydia, Roberto, Francisco, Nicasio, Pablo, Belencia, Erlinda, Buenaventura Santiago Junior, Anita, Rolly Paul, Feliciano, Francisca, Fortunata, Severa, Jose, Salvadora, at Felicissima Manio, at ding sablang kaladua king purgatorio, lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kapabaluan. Pakamalan kung kabalen at kaparokya, kapayapan king Ginung mengabus. Muna pun dili, malapit na pu ing daun at ing desenaryo tamu para karing meyangu bie. Kareta pung bisang patap o pakonek kuryenti king sementeryo, malyari la pung mag-apply king opisina at mamayad minimum of 500 pesos para king 9 a aldo a koneksyon ning kuryenti. Ding oras da ring kekatamung misa para king daun, apin ding makatuki. November 1, alas 5 ning abak, desenaryo, at alas 6 ning abak, misa a maganap keni king pisamban. November 1 to November 9, alas 4 ning gatpanapun, pamanalangin king desenaryo, at alas 5 ning gatpanapun, misa maganap king sementeryo. November 10, alas 6 ning abak king sementeryo, at ing tauling pamamendisyun karing meyangu bie. Paganaka pu na manibat November 2 anggang 10, ala pung misa karing ordinaryung aldo keni king pisamban, at ala pung misang Domingo karing baryu, ban mamie dalan king kekatamung desenaryo. Malyari yu la pung ibaldug ding lagyu ring kaladua at offering yu para karing meyangu bie king tumba, king arap ning altar king pisamban at king sementeryo. Kadua pu, kasalukuyan ta pa murin pung tatanggap registration para king Parade of Saints o Parada ring Banal a makitemang Maging Lupa nang Kristo, Makilupa karing Santo, king daratang a October 31, 2023, alas 3 ning gatpanapun keni king pisamban. Makabuklat ya pu ini para karing sablang bisang makiabe. Ing registration para pu king mesabing kasiyahan at pagalingan, malyari pu anggang October 28, 2023. Para pu karing contact numbers at aliwa pang detalye, malyari la pung lawen ing post king official Facebook page na ning parokya, Betis Heritage Church. King October 29, 2023, alas 4 ning gatpanapun naman pu ganapan ing Living Rosary tamu king pisamban, anting pamupus tamu king bulan ning Santo Rosario. Sana pu makapakiabe tamu at agkatan da kayu pung tumagun karening kapagmasusyan. Katlu pu, king October 24, 2023, aldo yang Martes, alas 3 ning gatpanapun, maganap pu ing orientation seminar da ring bisang makiabe king TESDA training king acupressure massage therapy, a panimunan na pung Doktora Maria Miguela Santiago, king kekatamu pung BUB. Ing minimum pung requirement, apin pu ing malyaring sumulat at mamasa. Malyari pung mag-walk-in king aldo ita o kaya magpa-register karing kekayung CPC coordinators. Kapat pu, masaya tamu pung babalita karing sabla na mepirma ne pu ing resolusyon a magkalub king gabun ning Gawad Kalinga nung nukarin ya pu italakad ing bisitas karin. Makabuklat tamu pu karing bisang sumaup king pamipatalakad king bisitas ning Gawad Kalinga. Kaniting bulan ning Banal a Rosario at karing balang aldo ning bie tamu, panugalian tamu ing parati tayang pangadyan ing Banal a Rosario para king kapayapan at pamisan metung king yatu at karing kapamilya tamu. Dakal pung salamat, ingat pu at mipapangadi. Kasanmetung yu king pamanyuyu king Ginu at king balayan na. Pirmado, Reverendo Padre Gian P. Sagum, Bikaryo Parokyal. Anti metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngening ka-29 a Domingo ning karaniwan a panaun, pasalamatan ing Apung Ginu para king regalu ning bie, regalu ning familia, ding kakaluguran a manantabe kekatamu king dalan ning bie. King katahimikan, agkatan da kayu king makuyad a penandit. Pasalamatan taya ing Apung Ginu karing sablang kalam at grasyang pagkalub na kekatamu. Panamdaman at ganakan tamu nung makananu na katamung kaluguran a kaluguran, at maulaga tamung maulaga keya. Nanu man ing kekatamung milabasan, kasalukuyan at paintungulan, parati tayang kayantabe at kayabe. Tatangis, kayabe tamu king kalungkutan, magsaya king balang tagumpe. Inya kareng dakal a penandit e tamu migtiwala king kayang magligtas a lugud at presensya. Anyawaran tamu ing keyang kapatawaran, nga tamung sumabi, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Virgen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, Ibpa ring sabla, ingatan mu kami lalam ning kekang pamanampun, at magdulap ka king kalalaman ding pusu mi. Ilako mu ing dalumdum a e makakilala keka, at ipawi ing takut a papampan kekami king panimanman mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Pinili ne ning Ginu i Ciro ban maging ari. Tilduan ne ning Ginu ban sumakup karing bansa. Tiburan ne ban lubasan na la ring ari king upaya ra. Ibuklat na la ning Ginu ring pasbul ding siudad para keya. Ngana ning Ginu kang Ciro, Ausan da ka ban saupan me ing Israel a kakung talasuyu, ing balen a pinili ku. Pigkalubanan da kang maragul a dangalan, bista man kaku ala kang kabaluan. Aku ing Ginu, ala nang aliwa pang Dios subali kaku. Ibie ku keka ing sikanan a kekang kailangan, bista man kaku ala kang kabaluan. Iti daraptan ku ban ing balang tau ning mabilug a yatu akilala na king aku ing Ginu, at ala nang aliwa pa subali kanaku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Paligayan, parangalan. Paligayan ye ing Ginu. Paligayan, parangalan. Paligayan ye ing Ginu. Itamu ngan pu. Paligayan, parangalan, paligayan ye ing Ginu. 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 Dalit kayung bayung dalit king Ginu. Dalit ka king Ginu, o meto yatu. Ing keyang kayupayan karing bansa ipasyag yu, at ding makapagmulalang dapat na karing sablang tau. Paligayan, parangalan, paligayan ye ing Ginu. Paligayan, parangalan, paligayan ye ing Ginu. Uling ing Ginu maula ya at sukat yang purian. Sukat yang galangan migit karing aliwang dios-diosan. Ding dios da ring paganu, dios-diosan la mu. Dapot ing linalang king banua, ya ing Ginu. Paligayan, parangalan, paligayan ye ing Ginu. Paligayan, parangalan, paligayan ye ing Ginu. King banal a gayak samban ya ing Ginu. Galgal ka arapan na, o meto yatu. Karing sablang bansa sabian yu, ing Ginu ari ya. King mipnung katuliran, sablang tau keya lang ukuman. Paligayan, parangalan, paligayan ye ing Ginu. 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 Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Tesalonica. Ibat ya iting sulat kari Pablo, Silvano, at Timoteo. Miparala ya karing miembru ning iglesia karin Tesalonica, ding pinili ning Dios Ibpa at ning Ginung Jesucristo. Mananu na sanang ing grasya at kapayapan miyabie kekayu. Parati kaming pasalamat king Dios king uli yu, at yayabe ra kayu king kekaming panalangin. Gaganakan ming alang patugut king arapan ning kekatang Dios at Ibpa, ing kekong mayap a dapat a bunga ning kekong pamanyalpantaya, king kekong kapagalan, king agyag ning lugud, at ing manatili yung kapanaligan king Ginung Jesucristo. Kapatad, balu mi king ing Dios kaluguran na kayu, at pinili na kayu, ban maging keya. Ing mayap a balita a lubus ming paniwalan, pisyag mi ya, e mu king salita, nune upaya at kambe ning pamipatutu ning Espiritu Santo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Sunlag ko king yatu antimo ring batuin a babie sala, kabang ampanganan ye king amanung babie-bie. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Meko la ring Fariseos at minisip lang paralan nung makananu reng arakap i Jesus king pamagsalita na. Kaybat na nita, tiburan da lang makikit kang Jesus ding karelang alagad at ding mapilan nang tawan Herodes. Sinabi ra keya, "Maestro, balu mi pu ing tau kayung tapat. Tuturu yu ing sablang katutuan king kaburian ning Dios para king tau. E kayu biasang mangabiran kenuman. Pablasang paraparehu mu ing lawe yu karing tau. Sabian yu na mu kekami nung nanu ing pamalak yu, labag king batas tamu ing mamayad buis king emperador ning Roma o ali?" Dapot balu nang Jesus ing marok dang isipan. Inya ngana karela, "Hipokrita, bakit buri yu kung pakirakpan? Pakit ye kaku ing kualtang pamayad buis." Inyang inabutanan deng metung a denaryo, nganang kinutang karela, "Kaninu ya larawan at lagyu ing makatatak ken?" "King emperador la pu," ngarang mekibat. Inya nganang Jesus karela, "Nung makanyan, ibie yu king emperador ing king emperador, at ibie yu king Dios itang king Dios." Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Anya pung misan a aldo, misasabi ke pung maku, balu nung daramdaman na pu kanyan. Pamilitan na ku pung imaku, sabi na, "Ote, mepakiapusan i Among Joel," nganang makanyan, "ampo i Among Fiel, ote ka mag-TikTok, ampo mag-vlog," nganang makanyan kanaku. "Bainta mas marakal manakit keka," nganang makanyan. E, isip-isipan ku, agyang mas masanting ku kareng paring areta, e ku naman yata kailangan mag-vlog pa mu, ngaku makanyan kang maku. Pero ing tutu ku pung pakibat, sabi ku kaya, mipaisip ku actually, mipaisip ku, wa pin e, ote ku mu gawan. E naman makaing kukuang panaun, mapaputut ku mung video, potang mag-homily. Pero aisip ku bigla, ipakamakama ku at sabi ku kang maku, isabi mi, "Ma," ngaku, "manaral ku at me-assign ku para kareng tau king Betis," ngaku makanyan. "I was assigned to be a priest in Betis. At ing pekamumuna kung obligasyun, manaral ku kareng taung kayarap ku karin tungkul king sitwasyun da at nanung buri nang iyamanu karela ning Apung Ginu kareng tau Betis." Sabi ku kaya, well and good nung akakit da ku at ayalben kareng aliwang lugar at atin a-inspire. "But for as long as I'm assigned in Betis," ngaku kaya, "my primary obligation is to speak the word of God to the people of Betis." Ali kaninu pa man. Nung ating makaramdam, dakal a salamat at masanting a karing aliwang lugal. Pero manaral ku primarily for you, Betisenian people. Uling me-assign ku ali king aliwang lugar, nune keni king Betis. Atin ku pung kutang kekayu. Sabian yu pu keng kasiping yu. O kaya kutang yu na keng kasiping yu, sige. Yan, okay? Sabian yu, "Mag-e-eleksyon na," sabian yu keng kasiping yu, "Mag-e-eleksyon na, nakamagkanu ka na?" Yan, o. Atin na, atin nang menikwa kekayu? Atin kanung menikwang aduang buntuk, atin menikwang atlung buntuk, atin pipiling na la buntuk, potang lalabas la reng kakampanya, atin buntuk tau, atin buntuk agila, atin buntuk galunggung yata ing ikwa ra, e ku balu nanung ikwa yu. Paganaka ku pu kekayu, memilang ku nandin. 9 days, 9 days, ba, saktu ngaku makanyan. Magnobena tamu, manibat king aldo ngeni. Manibat king aldo ngeni, nobena na, anggang aldo ning eleksyon. At puspusang pamagsadya ta na, aliwa mu ilang magsadya, deng tatagal, nune ikatamu rin, 9 days na mu. Sasabian da reng aliwa, "O, ini na naman, dakal na namang pari kanyan," ngara, "magsalita la tungkul keng politika." Sabian da reng aliwa, "E na kanu bage ning Apung Ginu ing pamagsalita king politika. Uling marinat kanu ing politika," ngarang makanyan. "E na dapat pisasabian keng pisamban ing politika. E ne kanu dapat makialam ing pisamban." Pero nganang Papa Francisco, ing metung a mayap, a good Catholic, sabi nang megumpisa, sasabian da ngana, "A good Catholic does not meddle in politics," ngana. "But that's not true," nganang Pope Francis. "That is not a good path." Ngana, ing metung a mayap a Katoliko, babie ne ing sarili na king politika, at sasaupan nong makapag-serve deng bisang mag-serve keng politika. so that those who can govern, can govern really, nganang Papa Francisco. At balikan tamu, buri ke pung i-refresh king memory yu. Sasabian da pa ne, there is a separation between the church and the state. Atyu pu king batas ita, ngarang makanyan. Tutu naman, atyu king batas ita, that it is clear, there is a clause in our Constitution, there is a separation of the church and the state. Pero, buri ku pung ipaganaka king balang metung, it does not hinder the church from speaking for or against the government. Bakit? Ing pung batas a ita, it was not made for the government. No, it was meant for the church. It protects the church from the state. Buri ku pung ipaganaka kekayu ita. Poprotekta ne ning batas ing pisamban laban ing king gobyerno. Uling ing gobyerno, atin yang upaya. Ing pisamban ala ne man upaya. Basta magsalita ya mu at manaral. O te tamu mu pansinan, deng iglesia, atin lang block voting. Sapilitan, kailangan metung ing iboto ra. E tamu pakialaman yan, ala tang sasabian marok ken. Deng saksi, e la boboto. Ala tamung pakialam ken, uling batas da, king relihiyon da yan. I Quiboloy mag-endorse ya, politiko. O ba't ikatamu king Santa Iglesia, marok, pamarokan da katamu, potang atin tamung sasabian kareng isyung panlipunan at politikal. Pisasabian na naman pung politika. Kutang, nanu wari ing politika? E mu para kareng, e mu king yatu. Nune nanu ya particularly ing politika para kareng tau Betis at para kareng Pilipino? Nanu ya ing politika para kareng Pilipino, at e mu para kareng Pilipino, para kareng tau Betis? Akutang yu na pu ing sarili yu, nung o kabud kayu boboto, e yu man balu nanung gagawan da rening kekatamung politiko. What is politics really? I was amazed. Babalikan ke pu ing lesson mi anyang. E ku balu nung reng college, atatandanan da pa ing lesson da. Ing lesson tamu, anyang college tamu, pagaralan taya kanita ing Philippine Constitution, Bill of Rights, Preamble, History. I was amazed when I went back to the very first statements na ning kekatamung Constitution. Atatandanan ye pa pu? Deng megaral, atatandanan ye? Ing ausan dang preamble. Atatandanan ye pa ita, kung dat? Ning tinuru kekatamu kanita? Ma'am Precious Estrada yang tinuru kekami. Nanu ing first statements na ning Constitution? Ngana, remember, "We, the sovereign Filipino people, imploring the aid of the Almighty God in order to build a just and humane society," nganang misundu, "and establish a government that shall embody our ideals and aspirations." Metung kanung gubyernu, ing pulitika makanini ya para kekatamu. Metung a gubyernu a panalakaran na at talakaran na ing sabla mung pangarapan at paninasan. Kutang, makanyan ya ping gubyernu ing yayalal mu ngening eleksyon? A government that shall embody your ideals and your aspirations. Yan ing para kekatamung Pilipino. Kutang, kekatamu namang tau Betis, nanu ya ing pulitika at ninu reng pulitiku dapat para kekatamung tau Betis? Itang kamag-anak mu, itang pekamaragul a binye, itang mamie a bias, itang kakilala na ka mu potang eleksyon, potang kayari labas-labasan na ka, ninu reng pulitiku mu? Babalikan ku pu ing kakung mayigit pa banua pung pamag-stay keni king Betis at king pangakilala ku kekayu. I was asking myself, nanu ya at nanu la ring aspirations and ideals? Nanu ya ing pangarapan a lipunan da ring tau king Betis? Babalikan ke pu ing Fiesta Committee last year, atatandanan ye pu nanung tema na ning fiesta last year? Tito Eddie. 2022. Fiesta Committee 2022. Tita Sel, happy birthday. Nanu pu ing tema na? Fiesta Committee 2022. Fiestang tutu, masaya at masuyu. Tutu, masaya at masuyu, ngana. At belikan ke rin pu ing tema na ning piyesta naman ngening banua ngeni, Fiesta Committee 2023. Kasuyuan, kasalesayan, kasiyahan. Pabalikan ku la 'to, ala lang pamiyaliwa ngaku. Tutu, masaya, at masuyu. Kasuyuan, kasalesayan, ing kekatamung katutuan, at kasiyahan. Masaya at masuyu. Makanyan pala ing kekatamung paninapan at paninasan. Maybe this is what we really want as people of Betis. Detang susuyu, politiku a masuyu kareng pakakalulu. Politiku a makabaldugan ing buri da. Balu da at malugud la king pisamban, king kultura at king kabiayan. Katlu, masaya ing buri ra, e la mapali buntuk reng politikung areni, kapayapan ing pagnasan da. Didinan da na kayu pung tips nung ninu reng dapat yung iboto at buri yu talagang politiku. Masuyu, ating pusu karing pakakalulu. Makabaldugan ing keyang pamanyuyu, balu na ing kekatamung kasaysayan, malugud ya king pisamban, malugud ya king kekatamung kabiayan. Katlu, masiyahin ya, e ya busit ing politiku ngeni, e mapali buntuk, mayan yang kayabe. At please, e ko pu boboto uli mung kamag-anak yu la kabud. Politics does not work that way. It is good if we empower representatives that will embody our ideals and aspirations. Ngana pu ning dimdam tamung ebanghelyo kanining aldo ngeni. Mengutang la kaya, "Istu pu ba," ngara dening Judio kang Jesus, "istu pu ba ing mamayad kaming buwis kang Cesar, king gobernador, o ali?" Ngarang makanyan. Oneng aisip nang Jesus, susubukan de. Nung sabian nang ali, kalaban de ring kabalen na, kalaban ne ning gobernador, nung sabian nang e pwedeng mamayad buwis. Nung sabian na namang awa, dapat mamayad king emperador, kalaban de ring kabalen da. Biasa lang menyilu rening kalaban na. But Jesus, uling ya ing tutung kabiasnan at tutu yang biasa, nganang mekibat, "Kutang, pepakwa yang metung a barya. Keng pung pesos, ninung atyu king pesos? Ninu pu makakabit king pesos?" E? O, makwalta la reng tau keni, e da ne balu ing pesos. O, ninung atyu keng libu? Ketang bayung libu, nanung atyu? Agila ya. It represents the nation. Ketang lumang libu, ninu? Vicente Lim, Josefa Llanes Escoda, Jose Abad Santos? Diyos ko, akalingwan yu la rin. They represent the nation. Ing pera ngeni, kenyang bansa. Nganang Jesus, "Kuma kong barya," nganang makanyan. "Kaninu ya lupa ing atyu ken?" nganang makanyan. Kaninu ya lupa? Lupa ne ning emperador. At uling lupa ne ning emperador ing atyu ken, kaninu ya yan? Nganang makanyan. Kaninu ya? Kenyang emperador. Ing pera, bandi ne ning emperador. At sabi na, "Ibie me ing king emperador, bie me king emperador. Ing king Ginu, bie me king Ginu." Kutang, nung ing king barya nga ita, lupa ne ning emperador, kutang, nukarin ya ing lupa ning Apung Ginu? Tang Boy, Boy, Boy. Nukarin ya ing lupa ning Apung Ginu? Buri ye pung akit, lawen me ing kasiping mu. Katsura ning Apung Ginu, ne? But that is what we are. Imprinted in our being is the image and likeness of God. Nung ing barya, atin yang lupa ning emperador, ibie me king emperador. Pero ing tau, kaninu ing lupa ng atyu kaya? Lupa ning Apung Ginu. Inya ing pangatau mu ngana, ibie me king Apung Ginu. Kutang, ika, kaninu me babie ing sarili mu? Kaninu me babie ing sarili mu? Nung nandin kitang tamu, mekamagkanu na ka, nga tamung makanyan, ne? Masasali ing boto mu? At tatandanan ke pu i Apung Dong, e ku pu balu nung kekayu na kuwentu niyang misan. Agyang mipapakaba tamu, malagad na mu ini. Atin pu metung a pari kanu niyang misan, ketang metung a lugal, e ku pu balu nung Zambales o ini Bataan. Keta pung lugal na, ating metung a factory. Puru polusyun ing papalwal na nining factory ngeni. Dakal malalasun kareng asan, dakal masusulasuk king bau na nining factory. Nganang makanyan, mie ka mu ing pari, pasara ya ing factory ngayan, nganang makanyan. Pasara ya ing factory ngayan, nganang makanyan. Paglaban no reng tau. Sabi na nining makibandi kening factory, minta ya, sinimba ya niyang misan. Among, mag-donate ku pung 1 million keng pisamban, nganang, e mu ku asali, nganang makanyan, e mu ku asali, pasara ya ing factory ngayan, nganang makanyan. Sinimba ne na naman yang tutuking Domingo. Among, nganang makanyan, mag-donate ke pu sanang 1.5 million, nganang, e mu ku asali, e mu ku dadalan keng makanyan, nganang makanyan, pasara ya ing factory ngayan, nganang makanyan, pasara ya ing factory ngayan. Sinunod na naman Domingo, Among, dagdagan mi ya pa pung 3 milyon, itang 1.5 million, so 3.5 million ne pu ing i-donate mu, ban makasaup ke pu keng, e mu ku asali, nganang makanyan, e mu ku asali, nganang makanyan. Tutuki, pabulan na ing milabas. Among, nganang makanyan, mag-donate ke pung 5 million kening parokya yu, nganang makanyan. Agawa yu na ngan ing buri yu, nganang makanyan. Mibua ya ing pari, tinalakad ya. Sibian na ne, e mu ku asali, nganang makanyan. Mengutang ining mag-donate, ngan, Among, ot kamua yu pu, nganang makanyan. Ot kailangan yu pa pung pakagulisak, nganang makanyan. O makananu, nganang makanyan, bagyan na mu, akua mu ne ing presyu ku, nganang makanyan. Kutang kekayu. Ikayu, pagkanu kayu? Kaninu kayu? Keta kang kapitan a matua o ketang kapitan a anak? Ketang kapitan a babae o ketang kapitan a lalaki? Ketang kapitan a kalbo o ketang kapitan a makaba buak? Ba, tinud ku ngan yata kareng tatagal, atin ngan yata. Ketang kapitan a kababa o ketang kapitan a kirat? Kaninu kayu? Kaninu kayu? Kaninu ka? Pero kaninu me man ibie ing boto mu, sana e ra ka bandi. Sana e ra ka bandi. Sana ing boto mu, e para karetang boboto mu, nune para king balen, para king Apung Ginu, para king pamilya mu. Nung kamag-anak me, pero balu mung e mayap, pangadi me ing boto mu. Masakit a desisyun yan, pero e me babie king tatagal. Ibie me king Apung Ginu ing boto mu. Potang pekibalak mu ing Apung Ginu, pakibalak mu la ring kaluguran ning Apung Ginu, retang pakakalulu. Ngana ning kekatamung mumunang pamamasa, iuna taya ing Apung Ginu. Ngana, aku ing Ginu, ala nang aliwa pang Dios subali kaku. Ibie ku keka ing sikanan a kekang kailangan. Bista man kaku alang kabaluan, iti daraptan ku ban ning balang tau ning mabilug a yatu, akilala na king aku ing Ginu, at ala nang aliwa pa subali kanaku. Metung ya mu ing Apung Ginu, aliwa ring politiku, at pilinan tamu ring politikung iuna re ing Apung Ginu. Ninu reng politiku para kekatamung tau Betis? Detang masuyu, detang makabaldugan ing balu ra, detang masayahin, deng politiku a panintunan tamu. Amen. Talakad ta pu ngeni at ipasyag tamu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ganakan taya ing kekatamung bansa, ding keyang memalen, at ding sabla nang pamangailangan at kasakitan. Idaun ta ngan iti king Apung Ginu, nga tamung sumabi, Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban nu man karin keti king yatu, ing Iglesia makapagsalita yang alang takut para king kapayapan at para king karapatan at dignidad ding tau. Manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ing katuliran, lugud at katimawan, ya ing maging batayan ning kaayusan panlipunan king yatu at king kekatang bansa. Ban ding sabla malyari rang mie king kapayapan at kapatanagan. Manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ing kabilugan a ketawan, matampa yang makapakirake king material at espiritual a kalam, at ing estadu at ding organisasyun sibika, asaupan at apagluwalu do ring mayna at ding biktima ring kalamidad. Manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ding sablang memalen, mika masolu lang pakibatan king balen, at aktibung makitalamitan king ikakayap ding sabla, manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ing Santa Iglesia, king kekatang bansa, yang patutu king kayarian ning Dios, karing anggang balayan keti king Asia. Ban ing kekatang indung balen, mika marangal yang papil king pamilya ring bansa, at sumaup ya para king kapayapan at pamisanmetung ning yatu. Manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Tanggapan ne sana ning Ginu ing kekatang kapasalamatan, iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu at bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. O Dios, kaluguran me ing tau, at ing tau yang kekang pagmasabalan. Daptan mu makirake kami king kekang pamaglingap, kapamilatan ning Anak mung meging taung kalupa mi, i Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, mananu na sanang deting ain a yayampang mi, iyatad da kekami ing lugud mu't kapatawaran, at ibie ra kekami ing kalayan sumuyu keka kapamilatan ding bie mi, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka, kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal a Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia, ban maging metung la, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak at ing Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, palukub mu la at pabanal deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. pamagkasakit mi. Pangasubli mu me mayap mi, Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Papakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari ampon diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Virgen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ding panaun, apurian da ka at apaligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malugud at malingap kekatamu ngan, maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristo. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, ipamilatan ing lugud mu keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti pamapatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Palugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios, Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampon pisan metung a megpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimu. Ing masayang paralan idake ta ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios. Nyo i Kristo, ing lupa ning lugud at lingap ning Ibpa. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapapalad tamu, ikatamung mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Kristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kayabe nang Jesus, tinas mi la ring kekaming gamat king pamanalangin keka. Kayabe nang Jesus, manatili keng manalig keka. Uli na niti pakiramdaman mu kami busal naman ning kasakitan mi't pamagkapilit, potang masisira ke lub at kakapkap king dalumdum. Uling paniwalan ming kaluguran mu kami at pagnasan mu king manakit tula, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. E na ko pu lulukluk, makuyad mu pung announcement. Atsu la pu pasibayu reng pung kapatad tamu, bat pu king San Pedro Calungsod Parish, first time da pu magtinda, aldo Sabadung bengi. Atsu la pu kilwal, yaluk do pu reng tinda da pung kandila, sarili dang gawang kandila, with citronella scent, mosquito repellent la pu rening, anti-mosquito la pu rening amuk, at e la rin pu malalaso rening kandila pung areni, basta e yu pu sisindi, e la pu malaso reng kandilang aren. At malyari la rin pung, potang mabebengi la pu reng asawa yu, malyari yu pung gamitan deni. Mabayat-bayat la pu, pamuga yu karela. Makabasul la pung balbalin dening kandilang areni. For only 100 pesos, mekasaup na kayu pung makapagpatalakad metung a bayung pisamban a i-bless da pu king November 15, karin pu king Santa Catalina Minalin. Kareta pung sali, pasibayu pu, God bless pu kekayu ngan. Kareta pung e sali, mimingat kayu pu king kekayung pamanuli. At katataulian pu, bainta e yu pu asabing puru ya mu pamagsalita ing pisamban, ala yang aksyon dikil keng politika. Nung atatandanan yu pu retang ating mapilan a mig-survey kareng bale yu, kitang da nanung obra, number, sweldu, abe pu karin ating mengutang mapilan, e ku balu nung ikayu ngan leganasan, kung nanu pung concern yu king munisipyu, barangay at pisamban. Chinek ko pu reng listahan, medyu ditak la pu reng mapilan barangay. Pero ngeni, I am giving you the opportunity. Keta pu king gulut, keta pung arapan na ning Nazareno, atin pung metung a lamesa karin. Nung munta ko pu king gulut, atsu la pu reng apulung folder da reng apulung bisitas. Akit yu pu karin deng existing na pu sinulat da nang concern, praises, or reklamu king barangay o munisipyu, at atin pa mu rin pung blangkung papil karin, malyari ko pung sumulat para king munisipyu at para king barangay. Akasabi ku ne pu i Mayor, panaya no pu reni pung listahan a reni, at mibie la pu reni kareng bayung miyalal a kapitan kareng kekatamung barangay, ban balu da nanung problemang arapan. King San Juan ne pu ing double parking, king Santa Ursula ing drainage, ikit ku pu. Atin ding meg-ask if we can have a police station keni. Atsu pu king sulat a yan at parala ku pung sulat kang Mayor, abe la pu rening hinaing ta pung areni, at sana pu apakibatan da la king agyu da pu ring kekatamung manungkulan a binoto tamu pu, uling ikatamu ing karelang susuyuan. Dakal pung salamat kekayu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia, at pakamalan king bie. Pamasalan ne sana ing kaisipan yu, ban makapanisip kayung mayap para karing sabla, para king lipunan at para karing familia yu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing pamibiebie yu. Salamat king Dios. Mimingat kayu pu king pamanuli yu, bulayi na ku pu Villa Santiago.